ita bele konsidera hanesan mekanizmu ida importante, tanba ne'e primeira vez ita introdús iha oitavu governu, i parseiru ne'ebé aseita simu dezafiu ida-ne'e, Banco Nacional de Comércio de Timor-Leste. Tanba la fasil. Tanba kréditu ne'ebé suave, kréditu ne'ebé nia funan komersialmente ladún iha profit boot, com certeza banku komersiál sira ne'ebé profit oriented, sira ladún interese. Maibé depois de halo diskusaun balu ho BNCTL, atu asegura katak hanesan Banku do Estadu, nia mós bele halo papél hanesan ajente de dezenvolvimentu. Liña kréditu ida-ne'e hanesan reprezenta medida ida, meius ida ne'ebé maka importante atu apoiu ba instituisaun superiór sira. Hanesan meiu ida, medida ida ke ba futuru atu hadi'a kualidade ensinu superiór sira. Nune'e atu bele hadi'a infraestrutura, no mós atu fó formasaun ba rekursu umanu ida ne'ebé maka ho kualidade, ne'ebé bele kumpre lema husi Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura nian katak a qualidade da formação e o futuro da nação. BNCTL, com certeza, simu responsabilidade ne'e, hanesan, primeiru, hanesan banku komersiál, banku ita-nian hotu, banku povu ida-ne'e nian. Tanba ida-ne'e maka, maski ema barak husu tanba saida maka BNCTL simu programa ida-ne'e i konkorda atu halo servisu ida-ne'e, maibé ami dehan bem, tanba banku ida-ne'e banku estatál, banku ida-ne'e banku Estadu nian, banku ida-ne'e banku povu nian, se la'ós BNCTL mak halo, entaun sé mak halo tan. Ne'ebé ami espera katak iha implementasaun programa de apoiu ne'e, entaun ita hatene katak Estadu, liuhusi governu, sei tau garantia ruma, hodi nune'e laran metin ba banku, tanba bele fó kréditu ho garantia ne'ebé ke mai husi fundus ne'ebé ita-nia governu tau iha fundu garantia.